Sto cercando di fare il Wunderfitz di chiesa con gli zombie che girano No no no, dicono no, sulle scale, sulle scale Dribbla, dribla, dribla Dovresti vedere la mia visuale in questo momento Che cazzo di perché è, porca merda, che a volte manco si capisce Eh, non c'è neanche la scritta, purtroppo devi guardare proprio Eh, quello non ho capito, non credo che... Ne hai tanti, vero sì? Abbastanza, grazie Ti la metto Eh, allora ti porto anche i miei, dai Ma sì, dai Intanto penso che tu ne abbia abbastanza pochi, mi sono la quantità industriale Ma lo scontro, ti stai nella chiesa Mi cade pure Io so giù Ma no, ma toglietemi dal carcosa Sono giù a girare nella piazzetta Ah, qua mi è uscito... No, ma tanto me ne sto andando perché mi è uscito l'orsetto Ah, eh, sono la piazzetta Sono gli ultimi, sicuro O c'hai zombie? Salve, se dici un'altra volta sono gli ultimi Oh, ma io qua, ce n'ho uno Ma te l'ho detto che ce l'ho tutti Perché ora parte il round, mi cazzo Ora me ne sto andando Quindi non ho più tutti... Ma vedi che c'è l'orgia, guarda quanti ne hai Eh, non l'ho visti E ti giuro da qua sembra che si sta finendo il round Invece non finisce più Eh, ma... Ma dove vai? Come dove vai? Sto andando a cercare i bunderfitz Salve, ma vuoi tentare anche tu di fare quel cazzo di obiettivo Che lei non ha fatto tu, ma non lo stai cagando mai? Voglio farlo l'obiettivo, non far finire la partita Eh sì, ma se quando è fine era un uccidio di zombie Quando cazzo lo dobbiamo fare? Oh, e se mi avevano chiuso ci dovevamo mettere d'accordo Eh sì Eh, ma sei... Mamma, madonna Cioè, io mi ho quinto, salve, veramente Ma come cazzo è questo? Oh, eh, picchia Sono gli ultimi, lo dico da un anno Poi erano gli ultimi veramente Dov'è il... Io ho la mano in testa, vado Dov'è il bunder? Ma Dio santo, eh, qua da vicino al primo cane Vabbè, vai, ci vado anche io, basta Ma eh, vuoi farlo più che io o facciamo finire la partita? Io lo voglio più di te fare quello che ti ho un disastro Porca merda Che cazzo? Guarda, ho sprecato tutti i punti Quello cazzo di fun Io ancora non me l'ha dato E mi ritrovo con Electric Shade che non volevo, tra l'altro Bene Male Mi sa che ce l'ho quasi tutti io Quindi in turno non dovreste avere un'altra Sì, sì, vai, tieni, tieni, vai Porca merda, qua Mule kick? Ok, ce l'ho tutti io No, così almeno la gente capisce quanti... Quanti tentativi ci vogliono per trovare E quindi, sui... Eh, un po' troppi, mi sa Poi, la cosa bella che vai a giocare su C'è un doso vivo Pac, lo compri Pac, lo compri Elettriceri Tieni teli, tieni teli, eh Se puoi Ok No, vatti a un punto più tranquillo, eh No, no, vabbè Ormai li ho cumulati qua Se mi sposto poi li espono da te Quello è anche vero Orsetto Lavatore La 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 Vaffanculo La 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 Salvatore, non lo so Sento un po' eh Cosa? No, tranquillo Mi sento un po' sforzato Si è rotto anche lo scudo Oh va me Sono denutrito E sto cane che arriva da me Ma che cazzo fai Eh no, ma mi sto spostando Perché di ora ti spono Ah eh, dillo Porca, sono nella casa di Samantha io Eh, non è che manco Ah, merda Proprio là doveva sponare Che punto vincolato No, ma non è là Non è sponato là Almeno credo Ah, ok Cioè ero qua che stavo guardando Dove sponnavo Sono andato alla piazzetta, eh Ah, beh, vedo che ci sei Eh, mi sa che dà razzo Perché non è nemmeno Non è nemmeno al campagnolo Vai, guarda A sto punto vado giù Te lo scudo Eh, quello che sono venuto a prendere Aia Mi ha tirato il fulmine addosso Ok No, di qua si va Cambiamo Ricordiamoci che abbiamo anche il Ragnarok Sì, che per ora non ho usato manco una Oh, oh, oh Ma vedi che al 31 Cioè non è che faccia tantissimo Mi sa il Ragnarok No, però se lo piazzi, sì Sì, diciamo che Io sto andando Tu vuoi andare al razzo Eh, ok Eh, io sono qua, eh Al teletrapporto sono Ah, no, no, vabbè Io vado col trampolo Minchia e muzioni Vai, vai, quando vuoi Io sono andando col trampolo Eh, non posso perché c'è il razzo Eh, eh Idem Prendo, eh Dai, il razzo Io ancora lancio razzi, comunque Ah, bene, sì Porca troia Porca troia Porca troia Mi sa che qualcosa mi dice Che Saro sta morendo Porca troia Porca troia Porca troia Eh, a sto punto sto venendo da te Così in caso schiatti sto da vicino Dai Tra l'altro l'Electric Sherry Tu ci vuole per fare il test? Con gli archi è totalmente inutile L'Electric Sherry Perché non ricarichi Oh, ecco, vieni Dove sei? Sono qua vicino Dai, veloce Eh, veloce Mi sono fatto a tre quarti di mappa Andiamo Ho visto un cane folgorarsi Un altro cane folgorarsi Bene Tutti i cani che si folgorano Ora non è qua, eh Sai vedere? Non è qua No, no, è qua Ah, qua, qua È qua, vero? Ok Allora Zombelli Venite da me Vi faccio divertire un pochettino Bravi, ragazzi Bravi Deadshot Ok, ho l'orgia di zombie Sì Ci sono altri tre Vabbè, li ammazzo Dai, li ammazzo Dai No, no, no Dabbè Non accumularli con lanciarati in mano Perché non è tanto comodo Deadshot Oh, muori Mi piace Usciva che cosa Che l'hai mega potenziale Un cane immortale Poi ci vuole un casino per fare Togliere la bevanda lì Eh Diciamo che situazionalmente È una cosa buona Che ci metta Cosa? È calcio del mulo Ah, sì, sì Quella è una cosa buona, sì Però se lo fai lì Instant Chia, tra poco mi sa migra perché Vedo che sono lenti Sì, infatti, ho chiamato Vabbè, allora andiamoci Dai Trampolo, vai Sì, sì, sì Aspetta Da qui si può vedere bene Però dov'è No, però non si capisce dov'è No Si vede bene il cielo Però non si capisce dov'è Vabbè WII WII Harde c'è Eh, minchia Ma ancora arriviamo Ci arriva un cane addosso Che bella cosa T'ha colto bene Minchia Minchia cane Minchia di cane Dove cane è? Eh, andiamo qua Togliti, togliti zombie Togliti zombie Non fare il cazzone Bravo Qua non c'è Vedo In chiesa hai visto? Sì, in chiesa non c'è Vado a vedere Samanta Ok C'era Vado a trovare Sotto il campanile Non è Vado a trovare Samanta Saluta Non c'è Qua Samanta Non c'è E allora rimane solo Lì vicino al drago Sì, la vedo qua E ora qui Un po' un problema Un po' tanto Un problema 13, ciao Scimmia, ciao Bello No Sì, sì Sì, vabbè anche la porta Eh, se rifacciamo che tu giri qua E io ho pure i giri dove cacchio di pare Ah, io sto facendo il cazzone E sto stando qua Una good cosa potrebbe essere Lui fa il cazzone come al solito Aspetta, piazzo il ragdano che mi faccio un paio di giri va Eh, beh, cacchio Potrei piazzarla anch'io No, però Boh, forse è meglio tenerlo Ah, basta darmi il dead shot dai giri Che due palle Vabbè, aspetta, tra poco quitta Cioè, migra quindi Quitta Non tu, che quitta Tra poco quitto io di sto cazzone Cazzo Ok, ha quittato il Ragnarok Il Ragnarok Sì, eh, sì Nel senso che sei finito Ah, ok Eh, anche tu Sono morto Sono finito Cosa? Oddio, lo Se c'eri Widows Wine mi incazzo No, non sembra il Widows No, no Oh, no, ok Di nuovo il dead shot dai giri Mi è uscito da morto Molto bene Anzi, ma quanti ne hai? Al momento nessuno Ma stanno arrivando tutti da te No, quanti ce ne sono? Non arrivano Uno Ce n'è uno E finito già round? Serio? Che ce ne sono? E io giro tutto intorno a una stanza Quattro Di fronte al Wunderfist No, eh, arrivano Eh, ma è quasi finito Va bene Sono rosso Mi sa che non ce la fai No, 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 no Cazzo No, no, sono rossissimo Non ce la fai più Eh, vabbè Eh, vabbè Ma che cazzo? È nei piedi di metallo Anzi, di diamante Perché Di diamanti Sì, ciao Ho finito la granata Scimmia Eh, no C'è un fuoco d'artificio Eh, bravo Era quello che stavo dicendo Vai di coltello Di coltello Compra il Bowie Per forza Ah, mica Devi pure andare a comprare Ma se no Ammazza lì Quando non sono troppo vicini Finché vai a comprare il Bowie E torni Passano tre quarti d'ora Eh, ma devo Eh, ma è qui tanto Dai E che devo fare? Eh Inizio round E lo so Anch'io Voglio fare Un del pizza Ammanese Lo so che poi Maestro Live Sta diventando Road to Widow's Wine Ma porca merda Ora esce una bomba E' coltellata Non da bene Mai mettere più questo obiettivo Occhio E gira tutto intorno A uno zombie Con il Bowie Hai rotto il cazzo Minchia se muoio Ma quanti cazzo Che a coltellate ci vogliono Con il Bowie E' brutta la testa Ma te che sei esperto Quanti ce ne voglio? Si, non è che so pure Quanto ci voglio A 31 Ci vorranno 6-7 A bollazombi Credo Ok, muoio più Oh, è morto Oh, qua non muoio più Così, ecco Morto l'altro Eh, lo detto? Cazzo Non me ne sentirei Eh, no, ma perché li stavi Accontellando a turni E' l'ultimo Li stavi accontellando a turni E' quindi Yep Eh, sono morti tutti insieme Adesso Sacrifero Sacrifi Capro lago E' lo zombie ancora volante Sacrifichi ero Qua che tu non vedo Dai, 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 dai Sal, dai cazzo Dai, dai, zombie volante Dai, ti prego Basta Bello Molto bello Basta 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 con la salsa Basta Madonna Anche un altro che vola Mia, tutti quanti Perché questo proprio No, io quello non lo vedevo Minchia, quello sembra proprio Che volante serio Cioè No, no, non lo vedo io Questo qua Volare Oh, oh Proprio con i piedi aperti Le gambe Minchia I piedi aperti Sì, sì, no, no Gambe spalancate Dai, dai Ah, l'orsetto Porca merda Ora penso che esca dal campanile Penso Eh, ma è sempre molto random Potrebbe ritornare al razzo Sì, ma sto cazzo di Widowswine È un po' troppo raro, eh Che cazzo, dai Raro Io posso capire che È forte tutto quello che vuoi Ma non è che manco Devi perderci i coglioni Per trovarlo, eh Te quando hai trovato Le scimmie Erranno 28 Durante la proposta Ma ma Ora siamo al 31 Ancora non abbiamo trovato Sto cazzo di Widowswine Mi sa che è razzo, sì Eh, allora Vai, vado a vedere Le trasporti Ci attacchiamo al razzo No, ma vai Non vorrei che poi mori Ma ce la fai Se corri E' di mezz'ora No, ce la fai Ce la fai, ce la fai Sciallo Hai la stamina? No Bella Ce l'avevo prima Poi mi ha detto Ah, mi compri Quick Revive Eh, ora che percai? Ma non eri morto? Che poi ho detto Ora hanno più Sì, infatti Quick Revive, Jug e Double Ma sei scemo Di nuovo il Double Perché? Cavolo, ora che ci penso Hai ragione Perché è bello E poi sono io, eh No, hai ragione Hai fatto la cazzata Eh, beh, sì Calcio del muro Dai, sì Dai, prendiamolo Sicuramente Guarda, è più probabile Che mi esca La Reagan Dalla gondola Che Di sto passo Guarda, è veramente Infatti ora dopo faccio Un occhio Faccio un giro di fossibile Appena ritorno sulla terra Cioè, vabbè No, ma no Ma non è possibile Quanti cazzo Ne abbiamo fatti? Veramente Troppi Cioè, ma io avevo Un macello di punti pure Sì, sì, no, ma C'è anche che sono morto una volta E ho ripreso tre perche Ma comunque Abbiamo superati 60.000 punti, eh Eccolo Già, già migra Ma serio? Va bene Comunque anche i tuoi punti Vedo che anche i tuoi punti Sanno piano piano Scosciendendo Scosciendendo Già, già Eh, sì Eh, girano forte i coglioni Anche a te ti fa un piccolo bug grafico Quando arrivi qua Sì Il cane Sì, ma è successo anche a me una volta Ma cosa? L'ultimo zombie si trasforma in cane Ma dai Sì, sì, sì Ti giuro me l'ha successo Ma dai Ma non è possibile Ma non è possibile No, no Ti giuro me l'ha successo Ora mi dà la Reagan Ora mi dà la Reagan Ah, se ti riesce la Reagan Magari se la prendo io non è male Perché visto che non ho armi Bomba, bella Così ti fai la clip della Reagan No, ma non manco il programma del gatto attaccato No, vabbè Scherzato Che dire Non ho un cazzo No, almeno quello ce l'hai, penso Sì, no Nel senso non ho armi Sì, no, ho capito Io sto scemo Vergogna Ma posso ripetere il mio arco in effetti Eh, credo di sì Bene Lo scudo appena puoi Sì, sì, sì Mi sapevo prima il cuda Poi vado a prendere lo scudo E poi l'arco in effetti Che palle No, no, fai troppe parti dopo È noioso, eh Cioè, ripeto Ok, che può essere Però no Basta Serio, entro il 35 Non lo troviamo Basta Io sto cercando di fare un po' di punti col cuda Magari ora facciamo un po' di punti sia te che io Oh, i doppi punti, bene E dopo Magari Sì Facciamo arrivare al 34 Finisce Teniamo l'ultimo Cuda è una fabbrica di punti Sì, è vero E acquistiranno che comunque non muoiono più Poi col doppi punti Facciamo così Magari arriviamo al 34 Lasciando l'ultimo zombie Poi Ci facciamo quindi un sacco di punti Fino al 34 No, no, senti Lo facciamo durante il round In Bundesliga Mi sono rotto i coglioni Il programma era questo No, perché con te non esiste Il fine era Non lo facciamo Perché casualmente finisce No, no, no Comunque se finisce per caso Termino la partita No, no Quello vabbè Al 35 Appena arriva al 35 Termino Tu tipo 4 volte No, no, no Guardo lo dico e lo faccio Al 35 Se non lo troviamo E per caso muore lo zombie Diventa un cane E fa quello Eh, basta E finisce E live Perché basta Se non il zombie diventa un cane Basta Non il zombie diventa un cane È successo anche questo Che vi devo dire Eh, no Ma mi è successo A me Quando Quella partita appunto Dove ho trovato i scimmial 28 Casualmente Infatti Se non sbaglio Addirittura nella clip Forse si vede anche Che c'è il cane Appunto al posto Dell'ultimo zombie Se non sbaglio Non mi ricordo Non mi ricordo La partita era quella Sicuro Sì, sì, sì No, non mi ricordo Perché mi era capitato Due volte In quella partita La prima volta L'ho ammazzato Ed è iniziato il round Perché appunto Ho detto che cazzo è Sì, sì Ma se esce Perché? Così Perché hai sparato in mezzo Con gli punti Eh, grazie a cazzo Non li voglio anch'io Eh, beh Tutti e due E qui non arrivano zombie Che può fare Ah, ok In quel caso No, perché io me li stavo accumulando Per sparare col cuda Guarda quanti cazzo Sì, sì No, hai ragione Cioè, sono smonato Che ero nella merda Ma da quanti ne ho adesso Eh, mi chiede Mi hai recuperato quasi Sì, sì Mi hai recuperato Mi hai superato Ovviamente Oh Ma ogni volta che fei O la scivolata Che sa basta il tizio Ma do Che nervoso ogni volta Anch'io Anch'io Mi avrebbe fatto un video Le rotture di Cosini Di Black Ops 3 Failo la scivolata Ci sta, ci sta Il Panzer che non puoi correre Quando ti lancia le fiamme Sì, sì Dieci cose più odiate Oddio Ci sarebbe quasi Sì Andrebbe proprio cercate Però insomma Dieci cose che odio Dieci cose che odio Il cane che di O zombie diventa un cane Vabbè Quella non è comune Però insomma Eh A quanto pare sì Girano un po' Girano un po' gli zombie No, vabbè Magari cose che ti succedono In tutte le parti Ma fa una cosa Vai dal Wunder Fizio intanto che io sono qua A fare punti No? Fatti, dov'è? Sempre Ah, lo stavo cercando Poi inizia del round Non tu sace Allora Perché tanto io qua Ammazzo molto lentamente Non hai problemi Se fai il Wunder Fizio Alla chiesa non è Forse è un razzo Attaccati È un razzo No, no, no Dai Fulmine Fulmine dov'è? No, allora Fulmine di Pegaso All'ultima volta Era vicino al primo drago Giusto? Sì Quindi lì non può essere Sì, sì Era vicino al primo drago Casa di Samantha E qua Casa di Samantha Ok È lì Sì, sì A posto Indovina che mi è uscito Ah, ma mi sa che io non ho più preso il mio Ragnarok Ma li stai uccidendo e me ne è arrivato uno Ma hai cambiato posizione No, no Io sparo, te l'ho detto Promovino lentamente Ma non hai cambiato posizione Ce l'hai tutti indietro No, no, no Sono qua Ma ti ripeto, sto sparando Sì, sì No, no Ti puoi vedere un po' Ok No, no Sono sempre là, la piazza Oh, 18 o elettriceri Conto di sempre le spalle che Ti ripeto, muoiono Sì, sì, no Piano, ma muoiono Tranquillo Sdranguillo Madò Intanto io sono arrivato a 33 E l'elettriceri mi è uscito Un miliardo di volte Eh, sì, ma io ho preso per disperazione Eh, no Se lo prendo io non lo poi Evito su Eh, tu hai già 4 perchi Deadshot Oh, sai cos'è? Sarebbe Però questo lo faccio Prima che terminiamo la partita Sempre se non troviamo il Eh, mi faccio la gabble gum Della bottiglia E vedo se mi dai Vito so qua in con la bottiglia Ma tu ti immagini Anzi, vado a fare Però prima prendi 4 perk Sì, sì, è chiaro No, no Vabbè, prima Sempre se mi dai Eh, vabbè, ok Se arrivano al 35 Non è Allora Eh, ok Ho capito Eh, no, faccio Non lo faccio Anzi, eravamo da farmi un giro di gabble gum Eh, ma dov'è la macchinetta? Beh Mi sa che è sotto la piramide Forza, eh Si, si sta andando Non lo so, sicuro Si è qua Ma il bunderfizio Quindi Eh, è cambiato Ok Non ti dissi che è niente Vabbè Niente regalo Eh, niente Mi hanno distrutto lo scuro Bunderfizio Così Vediamo se è qua Mi sa che mi tocca andare a riprenderlo Vediamo se arrazzo intanto Gelosia No, arrazzo non è Maria Pia Maria Pia? Si Chi è? Ho fame Sarà la mia scusa per tutto Allora, eh Pazienta, un altro po' e poi Trai mangiare tutto Intanto io sono arrivato a 46 mila Un tacchino Madonna Ma che è? Oh Mamma mia quanti Basta con sto elettricerri Ma avete rotto gli elettricerri Dai, prenditi quella ciliegina, Sal Non la vuoi la ciliegina? No Eh, già E siamo ancora qua Oh, elettricerri Deadshot Basta, non si sgarra Basta, non Non ho niente da fare Sì, sì, sì Ormai È proprio assurdo Ma ti può dare anche, appunto Elettricerri No, se non ce l'hai, sì Però, credo Tipo, la prima del quick drive me l'aveva dato Eh, per quello Anche perché dà anche speedcaller e double Quindi dà tutte